Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas, anapauluan, nadadaal, nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Gapu siguro iti may parit nga agas, iso ang nagbalinakas jay ti anak ta. No kasanumat nga min na nasursuro ni Amanda ti agdroga. Ni nga ta Robert, tinangisuro ken ko ana. Anya day jay. At na nanabtog iti silid ni Amanda. Wingag paiso. Mabit lang. Inakitaan ni Amanda. Arturo! Umay ka dito! Tulungan na kamangipan ka ni Amanda sa ospital! Arturo! Oh, Diyos ko, Amanda iha. Anya ka din tinapasamak kan ka. Rina, anya tinapasamak? Amanda! Apa yan ang nakadasay kahit sa swelo? Darasam! Ipanta ni sa ospital! Nana, nakitak iti ti kasinsin ko nga imay ditoy. Iso na lang ta saan ko anak kasarita. Gapot agap apuramo ta na pimanaw. Anya ka no ti gagara na. Kan apay nga imbati na ti kaanakak amaladaga kada kayo. Imay nagpakpakasi di kasinsin mo. Ano mabalin, ibati na pailaan ti maladaga ditoy. Awan ka nung ngamin paggatang da iti gatas. Kan babasit pa'y dagitiim mo na nga anak da iti asawa na. Anya? Sino nga ron ti mangaywan iti maladaga? Ay katsyak napigsaak pa'y mo't. Iso nga awan parikot, nga uray no dituyan nga agnaed, dahito nakaayayo a maladaga Oh, at ita, kita ang barok, kumarkarayo kan ka ni baby. Kasla kayak na nga ubam. Ha? Uwan nga paiso. Umay ka pailang, baby. Usak pailang ti mangubaken ka. Iti kasta, saan amarigatan ni Lolam? Madam Regina, naamuak ka ni Yani, ngainyag yun ni Amanda dito ospital. Iso nga imay kami adagos. Anya ka diti ko na ti doktor. Stable ka din ti gayam mi? Apa yan, madam? Agsangit kayo matan. Anya ka ditimbaga ti doktor kada kayo. Sigo ni ti doktor. Adda ka no heart failure ni Amanda. Kansaan laday ta? Adda ka no sakit na iti kidney. Gapo iti nalao sa panag-aramat na iti maiparit nga agas. Kano bilang tabakaring. Posible amarikatan nga agsubli iti sigod. Gapo ta nakaaron ti sakit na iti kidney. Anya, nga maagasan pa'y matigayam Saan ka di, madam? Diyos ko, pangaasim tadi mo kumapay alalaan ni Amanda. Ikanyo kumapay ti oras na tapno matungpal na pa'y. Dagiti arapaap na. Nasayat mo ta nakariing kan, friend. Amom ka di binambantayan da ka dito'y ospital aging ga makariing ka? Kasta ka di. Agyaman nakunay ka da kayo, Yani. Oh, di mo pa ilang pilitan ti agsao. Mabanog ka laang gayam. Kaya't kunti agawin. Irwarda ko nito ospital. Saan pa'y mabalin? Urayan tayo lang ti ibaga ti doktor. Kumusta ka naman, da? Pasensya ka na. No itak lang ang nakaumay. Awan gayam, kadwak ni Nana Luisa. Amanda, balasang ko. Patibkaram ko matipakinakam mo. Kan agkararag ka iti Diyos. Tapno agimbag ka adagos. Kamaudyanan na. Nayawid mimitlangan ni Amanda dito'y balay. Iso na lang tamasapul at taamamonitor ti doktor ti kasasad na. Iso nga umay dito iti amamumi a doktor. Naimbaglangan ta dam amuyo a doktor, sir. Iti kasta, saanan amarigatan ni Amanda nga ipanyo akanayon iti ospital.
Naimbaglang nga taadda kayo agagayam ni Amanda, Leo Barok. Isu na lang tamas daawak. Anya ti pakasdaawan nyo, sir. Sigun iti istorya mi di damo nga imay ka dito'y balay. Namamum lang ti anak mi, idi naawis ida anaggig iti kasangay mo. Day tati agpaiso, sir. Kat, ibagak day to'y kata kayo. Sipod nakitak ni Amanda, kan nangag ko ti boses na. Naidumduman ti riknakan ko na. Diyak amo no apay. Aging ga naamuak anak ikalay sa gaya man ti anak yo. Ngam saan lata na pukaw ti marikriknak para kan ko na. Kat, ad-ad dapay itan. Tanakitak manen. Ay, nusyak. Diyak mo ti marikriknak ita, Barok. Maragsa ka na, gaputasan nyo abinaybayan ni Amanda. At da kayo lata agagayim na. Isu na lang tamakunkonsensya. Tano saan ko kumaapinilit anak ikalay sa kini Robert. Saan kuma akastoy ti kasasaad na ita. Nangag ko itay ti saritaan nyo iti ama ni Amanda. Odno ka di ti imbagam, Leo. Nga ad dapay akimaro ti marikriknam kan kwa na. Itatamakit kita kan makadkadwamon. Wenana, agayata kon kini Amanda. Awan mo't dakas na no agayat kan kwa na. Kinapudno na. Kayat ko launay ni Amanda para kan ka. Malaksid ana pintas. Nalaingag kanta. Kan madlaw ana singpet. Saan da ka di alapdan no bilang tagdato na kankwana? Nga oray no, kastan ti kasasaad na. Saan, Barok? Saan ka alapdan? Imbilang kan kaspudpud nung anak ko. Iso anoan niya ti makaparagsakan ka. Suportarat ka. Ipariknam ti panagayat mo ken ni Amanda. Amanda? Da kami pailang kini Nana Luisa ti kadwa mita, Rimwar nga min damamakan papam. Tapno gatangan da dagiti agas sa kasapulam. Saan la aday ta? At dapay ni baby akadwami. Nagpintas matan ni baby. Makaayayo. Kuma, naadda anak mat iti anak. Saan na bali, Mabalin mo mat nga ibilang anak ni baby. Iso nga gawam ti agpaimbag, Iti kasta, maubamot ni baby. Leo, apay anakaan anos ka amang bambantay kanya. Idinto tanabiit tapay laang anagamam mo. Gaputa. Taan niya. Gaputay ayatan ka, Amanda. Nga oray kastoy ti kasasaad ko. Nga oray amom asaan ako nga agbayang. Amanda. Masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Tunggal tao. Dumtang ti oras ti ipupusay na. Aklunak, Leo. Idida mo ang nakita ka. Idida kami tinagtukar iti kasangay mo. Addan na'y dumduma aliknak para kan ka. Iso na lang. Tanapilitan na anak ikalay sa akin ni Robert. Gapo iti pagayatan damamakan papa. Ngam saan ka nalipatan. Inton dumakal ni baby. Yam amo naktakan ko na ha. Kuma, masursuro ng tumatag kantakan ag gitara. Kat isunton ti mangituloy, itinadadaal nga arapaap ko, nga agbalin asingal. Friend, malagip mo ka di day ta kanta? One friend, dayta ti paborito akanta sipod idi.
Malagip ko nga ron idiag kakadwa tayo pa'y kadasander iti banda. Dahil ti kanayon mo atuktukaran. Kabayatan ti panagururay dagiti dadduma kakadwa tayo para iti rehearsal. Kan naku nang pa'y aday ta akanta ti mo na nasurusurom atukaran iti gitara. Gapota idol mo ti singer na. Juan, ni Corita, paggugusto unay dagiti kantana, gaputa nagmamayat dagiti mensahe na. Iso na lang, kasaan kon amatumpal ti arapaap ko, nga agbalin akas kan ko na. Gaputa kastoy matan ti kasasaad ko. Adan sakit ko iti kidney, gapu iti nalaos a bisyo. Saan ka mapukawan iti namnama? Agimbag ka pa'y, kumararag tayo laang iti Diyos. At damat labasol ko, no apay kastoy tinagbanaga. Mabalin ko lahat damat kumaidi nga intuloy ti agkanta, ti agbanda. Iso na lang, tadyak na labanan ti depression, anariknak iti day ti agundangway. Gura kan sakit tinakam tinagari iti kaungkak. Iso an panunot ko ti agusar iti maiparit nga agas. Sinayang ko ti oras kan gundakway ngayon ti Diyos kanya. Kabayatan anapig sa akpay. Saan ko ngayon kapil iti puso kan panunot ko ti mensahe na ita paborito kakanta. Iso nga ita, kastoy tinapasama kanya. Amin tayo, kat adda pagbiddutan na, friend. Kan maysa, saan pa'y anala daw ti amin para kan ka? Isong agawam ti agpaimbag. Itigas na, matungpal mo pa'y dagiti arapaap mo. Ma'am Regina, Sir Arturo, amuyo ka din ti damag maipapan iti sigod nga asawa ni Amanda? Anya ka di ti damag may papankin ni Robert. Sigon iti TV. Natiliw ka no. Duada iti kadendun na babae. Agar aramat da kan iti droga, kun aglaklako da pay. Isumat lagayam anagado ti kwarta ni Robert. Aniya. Kunak tupay kat. Talaga nga damadi nga aramid ay siya Robert. Nalapit nga iso ti makagapo. No apay anasursuro ni Amanda tinagaramat iti maiparit nga agas. Gaputada la taydul-dulin ni Robert at droga, ije balayda. Amanda, iha, agring kan, masapol ang mangan kan. Iti kasta, makatumad ka kadagiti agas mo. Amanda, ay, Diyos ko, saan samutin nga umang angas ti anak ko? Amanda, iha! Pangasim! Agring ka! Arturo! Yani! Sander! Umay kayo kuma dito, oy! Saanin nga umang angas ni Amanda! Amanda, gayam ko. Apaya pinanawan na kami matan. Saan ka di nga agsubli ka pa iti grupo tayo? Tapno agkakadwa tayo manan kada Sander. Ngam kasano pa yung mapasamak na ita, tapinanawan na kami. Amanda, iha. Pakawanin na kumakadagiti nagkurkurangakan ka. Pakawanin na no saan ka sinuportaran ni di arapaap mo. Pakawanan na kumamay. Amanda. Dakkel ti basol ko ken ka. Gaputa pinilit ka anak ikalay sa iti lalaki. Asaan mo mat nga ayatan? Ipatpatig na ka unay kini mamama, iha. Uray aglabas pa iti manawan. Santo Apolos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, Amanda. Sayang, gaputa santa man lanay ka ni ti gundaway. Tapno may parignata ti ayat tay ti tunggal maysa. Ngami karik,
Tungpalag ti imbilin mo kanyak. Ngayam amukan to kini baby. Kabayatan ti panagdakkel na. Ipangagkunto dagiti kantam ken kuana. Iti kasta. Makasurusuro mat nga agkanta akas ken ka. Amanda, saan da kanto amalipatan gayam? Kanayon da kanto lata amalaglagip kaniyani. Kan ituloy milatta ti grupo tayo, anarugyan tayo. Iti kasta, at dalata pakalaglagipan mi kan ka. Itatanalpasan ti tabon na di Amanda. Agawid kami matan, madam. Or-orayan na kun ni Sandra ijalugan. Umay na kayong tumanan pa Sharon, no saan kami abisi. Agyaman ak unay, iti ado atulong niyo kada kami. Yani, nang runa unay iti anak mi. Nagsaya at kayo unay agagayam ti anak ko. Saan lang amin agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. No di kat kabsat. Saan ang nagbalin alapod ti estado ti biyag ti tunggal maysa kada kami. Aywan gayam, sakbay nga agawid kami. Adala ko makayat ko nga iyawat kada kayo, madam. Anya da ita? Adtoy, madam. Daytoy ti USB ni Amanda. Adda amin di talagi ti kanta nga insurat na idi si bibiyag pay. Anya? Agsursurat iti kanta ni Amanda. Agam kasano ana i-record dagiti ko na makanta na. Ada ngamin basit a recording studio mi, ma'am. Tunggal ada may surat na kanta, ijay mi nga i-record. Kinapudno na. Plano na nga i-release dagiti in surat na kanta. Tapno laang matungpal dagiti arapaap na. Isu na laang, tay di mapan kami kumaidya Manila. Tapno ipasa na itigayim mi nga agtrab-trabaho iti sikat a recording studio. Isumatan ti panagkalaysada ka ni Robert. Impadulin na kanyak dayta a USB, sakbay anatay. Kat imbilin na nga iyawat ko kano kada kayo. Iti kasta, malaglagip tayo lata, nga uray awanan dito'y lubong. Leo, saan ka di nga itati death anniversary day di Amanda? Wenana, kinapudno na. Imawag kanyak itay ni Madam Regina. Mapantayo kano itinakaitan naman ni Amanda. Tayintay sumarongkar. Ay, lukas ta nga rod, ayabamon ti ka anakam. Iti kasta, agsukatan sakbay a pumanaw tayo. Adda ngamin iti silid na nga aggit-gitara. Wenana. Eli, anak! Agpalas kan! At napapanan tayo kadalolam. Ay na, nagalisto gaya man ti panaglabas ti Aldaw. Pito gaya man atawan apimusay day di Amanda. Un nga rod na Luisa. Malagip ko lakot nga rod, idag kakadwa kami pa'y. Talaga nakaragragsak tayo iti grupo. Daddy, iso ka ditis istoryaam kanyak? Jay napintas a babae ang nakadisplay ti ladawan na iji balay? Iso ka din ni Mami Amanda? Ay na, Mami ti awag mo ka ni Amanda, Ellie? Wan madam. Kanayon na ngamin amakitkita ti ladawan day di Amanda, ang nakadisplay ijay salas ti balay mi. Wan Regina, kataging gadi makal, Mami ko na nalatan, tugal makitkita na ti ladawan day di Amanda. Amanda, sapay la ko matanaragsak ka iti sadi naman ngayan mo ita. Gaputan na tong paltibilin mo. Amum ka di? Anas sa mga kanta ka naggitara ni Ellie? Isuanuan hiyaman ti arapaap mo, Eli apok, aramidam, at da kami lang kinilolam Regina amang suportakan ka. Ibilang dakan kas pudpudno nga apo ko mi. Thank you, Lolo Arturo. Kat inton dumakalak, kayat kumati agbalin a singer, akas ka ni Mami Amanda.
Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Nadadaal nga arapaa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.